Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Sainte Élisabeth de Hongrie, Mère des pauvres et des petits, épouse fidèle, sois lumière du Christ, nous t'en prions. Reine, tu as déposé ta couronne aux pieds du Seigneur, livrée pour nos péchés, renonçant à l'orgueil du monde pour être tout à Dieu et au service de toute misère. De celui qui s'est fait notre bon Samaritain, tu as reçu cette recommandation. Va, et toi aussi fais de même. Et tu as su trouver les gestes tout simples du lavement des pieds. Par ton intercession, que notre Seigneur et notre Maître renouvellent en nous ces dons précieux de présence et d'attention aux autres, et de dépassement de soi dans la petitesse de nos gestes humains. Apprends aux époux à recevoir comme un don de Dieu, l'un pour l'autre, comme tu as su en témoigner avec ton mari, jusqu'au pardon. Donne-leur de vivre une fidélité conjugale au-delà de toute espérance, toi qui as porté l'épreuve d'un couple brisé par la mort. La charité que tu pratiquais comme en offrant des roses, demande-la pour nous à notre Dieu. Que les enfants, les jeunes, les humbles et les blessés de la vie trouvent dans l'Église le geste simple qui construit et guérit. Maintiens en nous le brûlant désir de changer tout ce qui, en nous et par nous, défigure dans l'Église le vrai visage du Seigneur. Amen. Dieu qui a donné à Sainte Élisabeth de Hongrie de reconnaître et de vénérer le Christ dans les pauvres, accorde-nous de servir, avec une inépuisable charité, ceux qui sont dans le besoin et l'affliction. Par Jésus-Christ ton Fils, notre Seigneur. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen.